Üşüdün mü? Evet, biraz üşüdüm. Oy. Malum. Kışın soğuk oluyor. Peşimize düşmüşler midir? Düşsünler. Onlardan korkan onlar gibi olsun. Biliyor musun? Çok iyi bir insansın sen. O senin iyiliğin. Birkaç saat buraya kalırız. Hı hı. Sonra sağ kız kulesini göstereceğim. Aa, biraz evvel geçtiğimiz yer değil miydi orası? Bir de gün doğuşunda gör bak. Sabaha kadar gezmek zorunda mıyız? Sıkılmazsan gezeceğiz. Sıkılma. Senin sana güven veriyorsun, biliyor musun? Sahi öyle mi? Evet. Keşke karım da bana güvenseydi. Nasıl yani? Uzun hikaye. Sabah anlatırım ben sana kız kulesinde. Ama sen üşeysin. Yaklaş bana, ısıtayım seni. İyi ki tanıdım sizi. Çok iyi bir insansınız. İstersen biraz uyumaya çalış. Kızmazsın değil mi bana? Yok, kızmam. Ah, çok güzel manzara. Ya bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor böyle? Sanki yüreğim çıp çıp ediyor. Aha, buna karşı fazla bir sıcaklık hissediyorum da iyi mi ediyorum, kötü mü ediyorum bilemiyorum. Ama ne ediysem ediyorum. Ulan ben sana çok ısınıyorum. İnan bana, kurtaracağım seni bu hayatta. Olmazsa başka bir yerlere gideriz. İkimizin mutlu olacağı bir yerlere. Ta uzaklara. Yeter ki mutlu olalım. Sen üşürsün, durun dinleme. Al da gayet üşecek o düğün harcanı. Teşekkür ederim. Evet. Bir daha o pavyona dönmek yok. Birazdan eve gideriz. Hadi üzülme artık. Bak ben yanındayım. Ben tıp okumaya geldim. Duydum ki adım benden önce gelmiş. Oysa sadece bir isim. Ben kötü mü olmaya geldim? Hayır, olur mu öyle şey? Ne yapacağız şimdi? Benim pasaport onlarda. Nereye gideceğiz? Korkma, köye döneriz. Orada kimse bulamaz ki bizi. Karın yok mu senin? O kızlar kabul etmez ki. Edeceğim. Kızar ama vicdanlı. Çok iyisin. Sağ ol. Keşke daha önce tanışsaydık. Başka şartlarla karşılaşsak başka olurdu tabii. Ama ben karıma söz verdim sonuçta. Evliyiz onunla. Seviyor musun onu? Bilmem. Hiç düşünmedim. Babam evleneceksin dedi. Evlendim. Aslında iyi kadındı. Ben sevme şekli var. Nasıl değişik? Töve döve sevay beni. Öyle işte. Ne yapsın? Beni bir Natasha'ya kaptırmamak için bütün mücadelesi. Affedersin, ağzımdan kaçtı. Aslında karım böyle olmasa severim. Öyle mi? Öyle ama sevgi de aşk da farklıymış. Onu anladım. Yine de karıma bir söz vermiştim. Aşkını kalbime gömeceksin.
Sana bir şiir okuyayım. Oku. Ay sen cilt başımdan, ben sana göre değil. Ölümüm birden olacak Sezeyrum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Ay sen cilt başımdan istemeyirim. Uykularımı uyusam nasıl korkarsın? Sen bilsen de bilemez bir latif ama yani benim bildiğimi bilemezsin. Ay sen git başımdan. Karanlığım, çirkinim, nasıl anlatsam? İşte ben sana onu anlatamıyorum. Bakışların aydınlatır benim yalnızlığımı. Yanmış şehirlere götürür trenlerim. Küllerinden yeniden canlanmış şehirlere. Ve sen kalbinde öyle bir duraksın ki hiç ayrılmak istemeyeceğim bir durak. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusunu duymamışsın ki içinden bir gemi kalkıp gitmemiş. Uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum, dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor içimdeki. Çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakin başka bir şey getirme aklına. Ben gidiyorum yalnız başıma. Hem karanlığım, biraz çirkinim. Ay sen, cilt başımdan seni seviyorum. Bazen geceleri karım uyuduktan sonra üşüyorum, çıkıyorum dışarıya. Böyle şiirler karalıyor. Ben birini buluyorum sanki. Yani bildiğim gibi değil işte. Bulmadım ki. Yalnızlığımı bu şiirlerde paylaşıyor. Sanki beni anlatıyor onlar. Aklıma geldikçe yazıyorum. Hatta biliyor musun? Natasha ile, yani ineğimle. Bazen onunla da konuşuyorum. Sanki dertlerimi onunla paylaşıyorum. Hava iyice ısındı. İstersen kalkalım. Olur, gidelim. Hadi. Yeah, man.